Cada verano en España, cientos de perros mueren por refrescarlos mal. Así es como le bajo la temperatura de mi perro rápido y seguro. El error más común es mojarles todo el cuerpo con agua fría o hielo. Eso puede causar shock y empeorar la situación. En cambio, lo que realmente funciona es mojarles las patas y la barriga con agua templada poco a poco. Esas zonas ayudan a regular la temperatura rápidamente sin causar estrés ni frío extremo. También usa un ventilador suave y sombra para ayudar a que su temperatura baje aún más rápido. Aunque recuerda, un perro bien refrescado es un perro feliz y sano. ¿Quieres más consejos como estos? Déjamelo en los comentarios.